Isa tai tu, itu mai duadua tu mumuas sia dau mas itu asang tu pasnavanan, masa isa num tu banua pusan vian ima tu qanian, isa sia 延平鄉 tana Ukuka. Kauni dau mas tu paun itu Bunun tuza tu sia mas na kamaduh tu islulusan islapaspas. Kana sainan tanat maza sias minamu a uvazan mainduduazan hai uhayapan tu mais kamaduh hai makua maza sias ising kamaduh hai sia dauat makua maza sias samu hai kana sainan ciat mastan mapishayap mas naita. Itu Bunun tuza tu sias madaingaz, maku uni mas mai vahvah tana sia dau mas sumsum mas madadaingaz matan tangus tu sintupa tu maza sia asang hai muatukaz mas sia la maza kaimaduhan. Itu uni mas 東部青年 mas isain sia antan sia taitu tana itu asang a pasnavanan a muskunanian kauni mas na masnava tu na mapasikua mais kamaduh. Num tu buan na pusan vian ima tu qanian isain sia 延平鄉 tana ndia Ukukan. Kana sainan sia kamaduh tana sia dauat upasnavanan mas itu Bunun tuza tu sias iskamaduh tu padihumisan. 是讓小朋友去操作祈禱雨啊，或是怎麼綁小米，好，傳小米的順序，好，採收小米的禁忌，好，然後以及我們在這過程之前呢，我們也會學釀酒，學習殺豬分食的過程，以及這個換公豬在布農族的文化意涵。 Maza mainduduazan cindaila za sia dau kamaduh. Ungat maza sias kaimaduhanan, mais na sia tana vilitan ispasaif ming na sia tana skauntan, nitu mahtu islunghu pas'u. Mais pas'u hai nakat mulivin mas samuais. 因為怕是說你一個人跑出去了，那我們的小米要跟著你跑了。因為以前的種小米很不容易成長，那今年的收成，也就是你今年這一年到明年要吃的，所以這是一個，就是不可以，要休息，要喝水，或者說個人要方便， 那都必須是要整體經過統一的行動。收這個小米的過程當中都不能吃甜食，最主要就是說，因為你的小米加了甜食以後，你的吃的量會很大，那你可能會把今年的收成很快就給吃完了，所以我們就會飢荒。 Tupa kaya maza kucu sinsian tu mais kanahtungin kaimaduh hai nakaunin mas andaza sausain sia pavilung. Hal nin laupakau dau muatu maku uni mas maduhtan kat maza Bunun tuza asa tu mapasdauk hayap mas itu maduhtan tu islulusan tu padihumisan. Maza sias mainduduazan kana sainan sia padihumisan tana sia dauat upasnavanan uhayapan tu makua haba sa itu Bunun a isunhuhuma mapanaiav wakang sausain sia mapahusil tu sias padihumisan hai. Landun maza tu dazu.